Genesis pennod 24. Dyma'r hanes ola sydd yn cael ei gofnodi ym mywyd Abraham. Mae pennod 25, fel wedi dweud yn barod, yn cyfeirio at Abraham, yn cyfeirio at ei farwolaeth, yn cyfeirio at ei feibion a'i ferched. Roedd sawl mab gydag Abraham, a mae e'n sôn am Isaac a Ishmael yn claddu Abraham yn yr un ogof, a brynodd i'w wraig Sara. Wi moyn gorffen yr astudiaeth yma o fywyd Abraham gyda'r benod hon. Mae'n benod hir iawn. Dyma'r benod hira yn llyfr Genesis. Ond mae'n benod hyfryd iawn. Mae rhaid i fi ddweud, wi wrth y modd ar benod hon. So mae'n neis cael gorffen yr astudiaeth gyda phenod 24. Mae'n benod hyfryd am sawl reswm. Mae'n stori hyfryd i ddechrau. Ond reswm arall yw mae'r cymeriadau yn y stori yn gymeriadau da iawn. Nid yn unig maen nhw'n gymeriadau da yn yr ystyr bod nhw'n gymeriadau byw, ond maen nhw'n gymeriadau sydd yn foesol yn dda. Fe allan ni ddweud fod sawl arwr yn yr hanes. Mi eisiau arwyr arno ni, yn does e. Ac wi am i ni y bore yma ganolbwyntio ar 3 o'r arwyr yn yr hanes. Mae mwy yna. Fe allan ni edrych ar Isaac ei hun. Ni ddim wedi gweld llawer am Isaac, ac yn wir dyw'r Beibl ddim yn manylu llawer ar Isaac. Ond ni yn gweld rhywfaint ohono fe tua diwedd yr hanes, a mae'n dod drosto yn ddyn da. Yn sicr Rebecca, mae hi yn un o arwyr mawr y Beibl, ac fe edrychwn ni fwy arni hi nes ymlaen. Ond 3 arall fydd yn cymryd ein sylw ni y bore yma, ac fe awn ni at y cyntaf y nawr, sef Abraham. Nawr, ni wedi dod i nabod Abraham yn dda dros yr wythnosau diwethaf. A dyma'r tro olaf. Nawr, y byddwn ni gyda'n gilydd yn yr astudiaeth yma o leia yn edrych ar Abraham gyda'n gilydd. Dyma'r peth olaf mae'r Beibl yn cofnodi am ei fywyd e. Mae'n hen erbyn hyn. Mae'n tynnu at ddiwedd i fywyd. Ond mae yna un faich yn hongian ar ei ysgwyddau o hyd. A hynny yw ei fab Isaac. Mae e'n ddibriod. Mae Isaac erbyn hyn yn 40 mlwydd oed. Roedd Duw wedi addo i Abraham. Mae Isaac oedd i etifeddu. Isaac oedd yr un yr oedd yr holl addewidion roedd Duw wedi addo iddo fe mynd i ddod trwyddo fe. Roedd Duw wedi addo y byddai i linach yn parhau trwy Isaac. Trwy Isaac y byddai y bendith yn dod. Trwy Isaac y byddai'r byd yn cael ei bendithio yn y diwedd. Trwy Isaac y byddai'r Meseia yn dod i'r byd. Ond mae Abraham a chonsern naturiol am Isaac oherwydd does dim graig gydag e. Heb graig does dim had yn mynd i ddod, neu does dim etifedd yn mynd i ddod. A mae Abraham fan hyn yn mynd ati i ddarparu.
ar gyfer ei fab. Mae'n mynd ati i weithredu, mae'n cynllunio. Lan at ddiwedd i fywyd, mae Abraham yn gweithio. Mae'n ffyddlon. A mae yna wers i ni fyna ar y dechrau yn does e. Pwy bynnag i ni, a pwy bynnag o'n oedran ni, mae yna waith, gallwn ni wneud rhywbeth dros yr arglwydd. Dyw Cristnogion ddim yn ymddeo. Tra bod amser gyda ni, gallwn ni wneud da, fel y gwnaeth Abraham. Roedd Abraham yn credu'r addewid. Yr addewid wi newydd roi i chi, fod Duw yn mynd i barhau y llinach trwy Isaac. Roedd yn credu hynny. Ac eto, mae'n gweithredu ar Rhan i fab e. Eto, mae'n neges fyna yn does e. Dyw'r ffaith fod Duw wedi addo, mae'r ffaith fod Duw yn gweithredu yn annibynnol arno ni, ddim yn ryddhau ni o'r cyfrifoldeb sydd arno ni. Mae Duw yn gweithio trwy pobl. Roedd Abraham wedi claddu i wraig e. Roedd e wedi trefnu y bedd ar ei chyfer hi ac ar ei gyfer e hefyd. Roedd e'n gwybod bydde fe yn cael ei gladdu fan hyn. Ond nawr mae'n meddwl am Isaac. Galle fe wedi meddwl, wel, mae hwnna lan i Isaac. Mae hwnna busnes i Isaac. Wedi wneud popeth o fy ran i. Nawr fi'n mynd i adael busnes Isaac. Na, dyw ddim. Mae'n anhunanol Abraham. Mae'n meddwl am eraill. Reit lan at y diwedd. Mae'n ymyrryd. Mae'n moyn defnyddio'r dylanwad sydd ganddo fe da ar ei fab hefyd. Lan at y diwedd, mae Abraham yn ifydd. Ni wedi gweld hynny ers y dechrau yn y fe, y gobeithio hyn sydd yn un o'r pethau sydd yn aros da chi, a mae'n hastudiaeth ni yw hyn, fod Abraham wedi credu. Mae wedi byw i fywyd e trwy ffydd. Dyma beth galwodd Duw iddo, reit ers y dechrau, galw i fyw trwy ffydd. A dyna ni wedi gweld, iawn, mae wedi methu mwy nag unwaith, ond mae wedi dal ati hefyd i gredu. A beth mae hynny'n golygu, ni wedi pwysleisio mwy nag unwaith, mae hynny'n golygu credu gair Duw. Dyna beth yw byw trwy ffydd, byw eich bywyd gan gredu beth mae Duw yn dweud ac ymateb i hynny. Nawr, roedd Duw wedi dweud wrth Abraham i beidio gadael y wlad. I beidio gadael Canan. Y tir oedd yn byw ynddo fe erbyn hyn, roedd Duw wedi dweud, ti'n mynd i gael y tir yma. A paid a gadael y tir yma. A lan at y diwedd mae Abraham yn i fyddhau hynny. A fwy na hynny, dyw ddim yn fodlon i Isaac i adael chwaith. Mae'r tir iddo fe ac i'w ddisgynyddion, felly nid ar unrhyw gyfrif mae Isaac i adael y tir. Ond mae problem gyda fe. Dyw e ddim yn fodlon i Isaac i briodi un o'r Cananeaid, sef y bobl oedd yn byw yn Canan. Ond mae Isaac yn ddibriod. A dyw Isaac ddim yn gallu gadael y wlad Canan. Pam? Pam i ddechrau nad yw Abraham yn gadael i Isaac i briodi un o'r Cananeaid? Oedd Duw wedi gorchymyn hynny? Wel na, does dim gorchymyn yma iddo fe i beidio priodi un o'r Cananeaid. Oedd ddim wedi adael y wlad, ond oedd Duw ddim wedi dweud wrtho fe yn benodol gael ei ddim priodi un o'r Cananeaid. Wel pam? Wel, oherwydd roedd Abraham yn synwyr cyffredin.
roedd Abraham yn gwybod siwr rai oedd y Cananeaid. Oedd wedi byw gyda nhw. Ac i ni'n gwybod siwr rai oedd y Cananeaid. Oedden nhw'n byganiaid, oedden nhw ddim yn nabod Duw. Oedd e wedi gweld beth oedd wedi digwydd i Lot. Oedd Lot wedi priodi un ohonyn nhw, a ble glaniodd Lot i fyny? Wel, yn Sodom, a diweddglo ofnadwy iddo fe. Roedd Abraham a digon o sens cyffredin i ddechrau i sylwi os mae Isaac yn priodi un o'r Cananeaid, dyna ddiwedd ar y llinach. Dyna ddiwedd yr addewid. Dim ots bod Duw wedi dweud. Gallai Abraham wedi dweud, chi'n gweld fe, mae Duw wedi addo. Mae wedi addo bydd yn bendithio Isaac. So, wel, does neb arall. Mae'n rhaid daw un o'r Cananeaid mae dyn. Mae'n rhaid bod rhyw ferch fach digon dechau ymlith y Cananeaid i fod yn wraig i Isaac. Gallai Abraham wedi meddwl fel hyn. O, wel, ys dim dewis arall. A falle, os yw Isaac yn priodi un o'r Cananeaid, y merched yma, bydd e'n cael dylanwad arni hi. A bydd hi'n troi i fod yn briod da i fy mab. No chance. Dyw e ddim ar unrhyw gyfrif i briodi un o'r Cananeaid, medd Abraham wrth y gwas. Non-negotiable. Dyw ti ddim i fynd, dyw Isaac ddim i adael y wlad, a dydy ddim i briodi un o'r Cananeaid. Mae yna cymwysiad amlwg fan hyn yn oes wy'n gobeithio bod chi'n gweld y cymwysiad cyn i fi ddweud e, ond fi'n mynd i ddweud e'n fwy clir nawr. A mae'n gymwysiad pwysig iawn i ni, wedi y dyddiau yma. A cymwysiad plwmp ac yn blaen yw hyn. Dyw Cristion ddim ar unrhyw gyfri i briodi rhywun o'r byd. Dydy'r Cristion ddim i briodi rhywun sydd ddim yn Gristion. Does dim ots beth yw'r dadleuon. Dydy ddim yn synwyr cyffredin i ddechrau, ydy e. Oedd Abraham yn gallu gweld bydd hyn yn drychineb os yw Isaac yn priodi un o'r Cananeaid. Oedd e'n gallu gweld hynny. Os i ni'n rhoi Duw yn gyntaf yn ein bywyd ni, rydyn ni ddim yn gallu rhannu bywyd gyda rhywun sydd ddim. Mae'n synwyr cyffredin. Ond beth sydd yn synwyr cyffredin sydd hefyd erbyn ni yn cael ei gadarnhau gan air Duw. Oherwydd mae'r Apostol Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, a mae'n siarad yn 1 Corinthiaid pennod 7 ynglyn â phriodas. Mae'n siarad yn gwragedd gweddwon sydd yn rhydd nawr o'i priodas, ac mae'n dweud wrthyn nhw, gewch chi briodi eto. Cyd a bod yn yr arglwydd. Mae'n dweud yn amlwg fyna. Mae'n rhaid bod chi'n priodi rhywun sydd yn yr arglwydd. Faint y bobl sydd, faint y Gristnogion sydd wedi niweidio i tystiolaeth, ac yn wath na hynny sydd wedi dinistrio i tystiolaeth. Dyn nhw ddim yn Gristnogion, dyn nhw ddim yn rodio gyda'r arglwydd bellach, oherwydd i nhw briodi rhywun sydd ddim yn Gristion. Bobl ifanc sydd yma, cofiwch hyn. Pan ych chi'n priodi, chi'n neud yn siŵr bod chi'n priodi rhywun sydd yn yr arglwydd, nid
o'r Cananeaid. Ond beth os oes dim Rebecca i chi'n dweud? Mae'n rwydd i ti ddweud i briodi Cristion. Oedd Isaac yn mynd i gwrdd â Rebecca. Beth os oes dim Rebecca i fi? Iawn. Allai ddim addo fod na Rebecca neu Isaac i bawb. Dyw ddim yn addo. Ond mae Dyw yn addo os na fydd Rebecca neu Isaac i chi, fe fydd ei hun yn llenwi y gwacder yna. Abraham, yr arwr cynta. Yr ail arwr yn y stori. Y gwas dienw yma. A mae yn fwy o arwr nag Abraham. Fe yw'r gwir arwr yn y stori yn ddynol fan hyn. A mae'n sawl rhywbeth, fi'n hoffi'r dyn yma. Mae'n rhywbeth hoffus iawn am yr arwr. A mae sawl rhywbeth yn perthyn iddo fe. Mae'n ffyddlon fel gwas. Mae'n deyrngar yw feistr Abraham. Allach chi ddim cael gwell gwas na hwn. Mae'n neud i waith yn anrydeddus. Ac yn fwy na hynny, mae'n dduwiol. Mae'n ysbrydol. Gobeithio chi wedi sylwi hynny. Mae'n rhannu'r un ffydd ag Abraham. Mae'n gweddio yn dydy yn aml. Ond mae yna un mater sydd yn dod trwyddo gyda'r gwas, lycan i ganolbwyntio arno fe gyda chi am rai munudau. Sef y mater yma o arweiniad, guidance yn Saesneg. Mae'n fater mawr yn dydy. Ac mae'n fater sydd yn achosi penbleth i lot o Gristnogion. Ac mae'n fater i ni gyd. I gyd wedi meddwl amdano fe a ymgodymu gydag ar adegau. Gai annog chi i ddarllen rhywbryd, os ydych chi'n cael cyfle, llyfr o'r enw Knowing God gan J.I. Packer. Os chi moyn benthyg gen i, fe gewch chi. Knowing God. A mae'r llyfr i gyd yn dda iawn, ardderchog. Oedd yn boblogaidd iawn blynyddoedd yn ôl. A mae dal yn gyfoes. A mae benod gan Packer yn Knowing God ar arweiniad. Ddaw y gaid, dwi'n meddwl, yw enw'r benod. Mae'n ardderchog. Darllenwch eto, wedi bobl ifanc, os chi'n cael cyfle, darllenwch, ond bawb, wir, sy'n os beth yw eich oedran. Beth ni'n golygu wrth hyn arweiniad? Falle fod rai ddim yn siŵr beth dwi'n meddwl wrth siarad am mater arweiniad. Wel, yn syml iawn, mae'n golygu hyn fod Duw yn arwain ei bobl trwy ein bywyd ni. Dyw ddim yn ein gadael ni, os y'n ni'n blant iddo fe, i ymbalfalu yn y byd yma. Ydylwch pa mor ddryslyd mae bywyd a'r byd yn gallu bod. Ond os chi'n Gristion, mae Beibl yn dysgu yn glir fod Duw yn arwain i bobl. Mae yna gynllun gan Dduw i bob un o'i blant. Mae wedi cynllunio'ch bywyd. Ac mae'n addo arwain. Ac yn fwy na hynny, mae'n addo datgelu. Mae'n addo cyfathrebu hynny i chi. Felly bod ni'n gwybod sut mae Duw yn ein harwain ni. Ydych chi'n credu yn ni, cyn mynd mlaen? Chi'n credu yn ni, fel Cristion? Fod gyda chi Dduw sydd yn eich arwain chi.
mae cynllun gydag i chi. Mae e'n gwybod y cynllun, a mae moyn i chi wybod y cynllun hefyd fel petai. Nawr, byddwn ni'n gallu dyfynnu sawl adnod fan hyn, ond fi'n mynd i roi un i chi. Psalm 32, adnod 8. Psalm 32:8. Hyfforddaf di a ddysgu yn y ffordd ag Emyr, fe gadwaf fy ngolwg arnat. Dyna fe, a mae'n gallu darllen hyn fel Psalm 23. Mae hwnna'n fwy enwog yn dydi. Yr arglwydd yw fy migael. Nawr, i'n gallu meddwl, mae'n eitha sentimental, rhywbeth mae pobl yn darllen mewn angladd. Ond beth mae Dafydd yn dweud yw fod yr arglwydd yn arwain. Yr arglwydd yw fy migael. Dyna'r pictiwr sydd gyda fe. Mae fel bigael. Mae'n arwain ni. Mae Duw yn dad i ni. Ac fel mae pob tad mae'n hyfforddi, mae'n arwain i blant, mae Duw a mae'n arwain ni. Mae Duw yn rhoi'r ysbryd glân i ni. Pam mae'n rhoi'r ysbryd glân i ni? Wel, un o'r resymau, fel bod yr ysbryd yn ein harwain ni, fel oedd e'n golof niwl a thân yn yr anialwch, mae e felly i ni. Yn yr hanes, mae'r gwas yma wedi cael y swydd yma i ffeindio priod i Isaac. Mae e'n mynd i adael y wlad, a mae'n mynd i fynd i wlad pell, a mae'n goffo'r chwilio o dylwyth Abraham, 500 milltir i ffwrdd. Mae'n goffo'r ffindo nhw, a mae'n goffo'r ffindo grau addas ar gyfer Isaac. Mae'n dipyn o beth. Ond mae'r gwas yn cael ei arwain. Mae'n dod trwyddo yn dydi. A fwy na hynny, mae'n ceisio arweiniad gan Dduw. Mae'n gwybod fydd Dduw yn ei arwain. Nawr, sut felly mae Duw yn ein harwain ni? Sut dyn ni'n cael arweiniad gan Dduw? A dyma lle mae llawer o Gristnogion a Christnogion didwyll yn mynd ar gyfeilion. Chi'n gweld chi'n cael pob math o bethau fel hyn. A fi'n mynd i sôn am rai o cyfeilion. Mae rai bobl chi'n gwybod chi'n clywed hyn. Roeddwn ni jyst wedi agor y Beibl fel hyn. A ni'n gweld yr adnod, a dyma'r adnod, ac roedd Duw yn arwain fi trwy hynny. Wel, roedd ddim yn gwadu bod Duw yn gallu gwneud hynny, ond nid dyna'r ffordd arferol. Ni ddim yn siarad am, roedd ddim yn siŵr am y peth hyn, felly chi'n mynd fel hyn, a mae Duw yn arwain fel yna. Na, nid fel yna. Wedyn mae rhai yn rhoi gormod o bwys ar arwyddion allanol. Chi jyst gweld pethau. Eto, fe all Dduw ddim yn gwadu hynny, ond nid yna'r ffordd arferol. Chi'n meddwl am y joc yna, ynddo fe? Mae'n dod am y cenhadwr yna. Oedd ddim yn siŵr ble oedd Dduw yn ei arwain i fynd a i fod yn genhadwr. A fe ath heibio i un o'r advertisement posters mawr yma. Ac roedd e'n advertiso Brazil nuts. Ac oedd e wedi cymryd wedyn, mae Duw yn arwain fi i Brazil. A felly aeth ei Brazil. Ac oedd rhywun wedi dweud wrtho fe, wel, beth betai e wedi bod yn advertiso Mars bars. A fydde, na fe. Ni'n goffi bod yn ofalus gyda hynny. A teimladau. Teimladau. Mae rai yn gallu rhoi gormod ar deimladau. Wel, wy'n teimlo fod Duw yn arwain fi fan hyn. A wy'n cael heddwch am hyn. Ni'n goffi bod yn ofalus gyda hynny. Chi'n gallu cael heddwch am rhywbeth, a mae'n wrong. Tydi Duw ddim yn eich arwain chi fel yna. Wedi clywed pobl yn dweud hynny wrtho i. Oedd ni'n cael teimlad fod Duw yn fy arwain i fyna, ges i heddwch amdano fe. A chi teimlo fe dweud, wel, allai ddweud ti am ffaith, tydi Duw ddim yn arwain i ffordd yna. Sut mae Duw yn arwain? Mae'n fater mawr. Gael jyst nodi rhai pethau i chi, gobeithio fydd yn help. Mae Duw yn arwain y bennaf trwy egwyddorion Beiblaidd, trwy y gair. Dyma pa mae'r gair yn bwysig. Nid hyn, ond bod ni'n darllen y Beibl yn gyson. Achos wrth drwytho'n hunain yng ngair Duw, mae Duw wedyn yn ein harwain ni trwy hynny.
Fe fydd ein synwyr cyffredin ni, fel synwyr cyffredin Abraham, yn synwyr cyffredin yng ngolwg Duw. Chi'n gweld? Gallech chi ddweud, wel, yn ôl at y stori, roedd y gwas yma wedi gweddio i Dduw i bydde y ferch gyntaf oedd yn dod, fydde'r un. A mae'n gofyn am arwydd. Ydyn ni wedi ofyn am arwydd fel petai? Na. Y gwir amdani yw fod y dyn yn gweddio hynny, ond mae'n defnyddio synwyr cyffredin. Mae'n gweddio bydd y ferch cyntaf mae'n gweld yn ferch dda. Bod hi yn siarad yn gwrtais ag e, bod hi'n cynnig dŵr. Wel, oedd yna'n synwyr yn doedd e. Roedd e'n gweddio am cael cwrdd â gwraig rinweddol ac felly droedd e mas. Fy ynghyngor i chi, os ych chi moyn arweiniad Duw, rowch eich bryd ar fod yn dduwiol. Dodwch Duw yn gyntaf. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder e. Rowch Duw yn gyntaf. Rowch sancteiddrwydd y peth mwyaf pwysig yn eich bywyd, a fydd Duw yn arwain. Dyna beth wy'n dweud. Fydd Duw yn arwain. Mae'n syml mewn un ystyr. Credwch fod Duw yn arwain. Byddwch fyw eich bywyd yn dduwiol, ac fe fydd Duw yn arwain. Ond beth os dwi ddim yn siŵr i chi'n dweud? A fydd yna cyfnodau yn codi pan dwi ddim yn siŵr beth i wneud. Bydd yna cyfnodau pan i chi ddim yn siŵr. Beth ydych chi fod i wneud wedyn ni? Wel, mae yna bethau eraill allwch chi'n wneud wedyn ni. Gofynnwch yn gyngor. Mae hwnna'n gyngor da, yn dywe. Os ych chi ddim yn siŵr, gofnwch i rywun sydd yn hŷn na chi, neu rywun sydd yn fwy diwiol na chi, rhywun sydd yn fwy ysbrydol na chi. Does dim digon yn gwneud hynny. Siaradwch â rywun am y peth, a gweld beth maen nhw'n dweud. Gweddiwch am y peth, fel y gwnaeth y gwas. Yma, yr holl ffordd, mae'n gweddio, yn dywe, arglwydd, arwain fi yn hyn. Wel, gweddiwch. A chyngor hyn, ffrindiau, os ydych chi dal ddim yn siŵr beth i wneud, dyma un o'r cynghorion gorau allwch chi gael. Arhoswch. Chi ddim yn siŵr beth i wneud, arhoswch. Wait. Fe fydd Duw yn dangos i chi yn y diwedd. Abraham, y gwas. Olaf, yr arglwydd. Fe yw'r arwr mawr yn y stori, wrth gwrs. Mae Abraham yn ymddiried yno fe. Fe fydd Duw yn arwain. Mae'r gwas yn sicr yn y stori yn dod i weld hyn. Mae'n dod i weld fod Duw yn rhyfeddol, fod Duw yn arwain. Mae teulu Rebecca yn dod i weld. Mae Duw yn hyn. Trwy'r hanes, i ni'n gweld fod yr arglwydd ar waith. Fe sy'n trefnu popeth. Yn difyr. Mae'r addewid mewn peryg. Does dim grau gyda Isaac. Mae'r teulu yn mynd i ddod i ben, mae'r llinach yn mynd i ddod i ben. O na, mae'r arglwydd yn trefnu. Mae'n rhoi'r awydd yng nghalon Abraham i weithredu. Mae'n trefnu y gwas ar dderchog yma. Chi'n gwybod, dyn ni ddim yn gwybod beth yw enw'r gwas hyd yn oed. A falle bod hwnna'n bwysig, achos nid y gwas yw mewn gwirionedd, ond Duw sydd yn rhoi'r gwas ar dderchog yma i Abraham. Mae'n trefnu hynny. Mae'n trefnu'r daith i'r gwas yma. Pob ran, yn dyfe, yr amseru
Mae'n digwydd cyrraedd y ffynon, a mae'n gweddio, a cyn bod e'n gorffen gweddio, mae yna ferch ifanc yn dod, a mae hi yn berffaith. Mae hi y tu hwnt i beth oedd y dyn yma y gwas yn disgwyl. Nid yn unig mae hi'n gwrtais ac yn cynnig dŵr iddo fe. Mae'n mynd a roi dŵr i'r holl gymelod hefyd. Fel bod y gwas yn goffa plygu. A wedyn mae'n gofyn pwy i ti. A mae'n ffindo mas bod hi'n dod o deulu Abraham. Dyw yw'r arwr yma. A pan mae Rebecca mynd nôl, mae Isaac yn ei gweld hi. A mae'r golygfa hyfryd ar y diwedd. Mae Isaac yn edrych ac yn gweld hi'n dod. A mae hi'n gweld Isaac. A mae hi'n dweud pwy yw e. Fel petai, chi'n gweld y gwed, pwy yw e. Gyda rhywbeth yn ei llygad. A mae e yn gweld hi am yr ddoi wrth i bodd yn y diwedd. Ac mae'r addewid yn mynd i barhau yn dydy. Yr athrawiaeth sydd yma, wrth gwrs, yw athrawiaeth rhagluniaeth Duw. A fi'n meddwl, fel ar athrawiaeth arweiniad, dyn ni ddim yn clywed digon, dyn ni ddim yn meddwl digon am hyn. Ydych chi'n meddwl am hyn? Fod Duw yn trefnu popeth. Pob manylun yn eich bywyd chi ac yn y byd yma, mae Duw yn trefnu. Beth mae'r byd yn dysgu? Chi wybod beth mae'r byd yn dysgu? Mae'r byd yn dysgu chaos. Chaos theory. Dyna mae gwyddonwyr yn dweud chaos theory. A falle fod yna chaos theory yn y byd. Rwy'n ddim mynd i wadu hynny. Ond na gyd sydd gan y byd, chaos theory. Does dim byd yn sicr. Dydych chi ddim yn gallu rhag dweud dim byd. Mae yna ansicrwydd cynhenid yn perthyn un bydysawd ni. Dych chi ddim yn gallu rhag ddweud dim. Mor wahanol yw'r Beibl. Mae'r holl greadigaeth yn dy law. Ti sy'n ei threfnu yma thraw i ddatgan dy anfeidrol glod. Mae pob rhyw drefn ac sydd yn bod. Rhagluniaeth fawr yn ef o'n plaid. Ei holl olwynion, tri a gorau'r môr pe byddai'n rhaid. Mae'r afael sicraf fri. Mae popeth rhyniau yn llaw Duw. Mae popeth yn digwydd eriogoniant. Ac eich deion i chi? Chwa weithiau ni'n gweld hynny fel y gwas yn dydyn ni. O'n siŵr bod yna straeon yn eich bywyd chi. Fel gyda fi, a chi'n rhyfeddu. A chi'n meddwl, nid cyd-ddigwyddiad yw hwnna, Duw yw e. Rhagluniaeth Duw yw e. A mae'n dda. Ond chi'n gwybod, ffrindiau, hyd yn oed pan ni ddim yn gweld. Pan ni ddim yn gweld y pethau da. A mae'r pethau yn ddryslyd i ni. Rhagluniaeth, ddoeth. Duw yw e. Y pethau bach, y pethau mawr. Mae'r gwyddonwyr yn siarad am y pilipala yna, sydd yn hedfan yn Ne America, ac mae'r pilipala yna yn mynd i achosi rhyw stormydd draw pen arall i'r byd. Chaos theory. Iawn, ond mae Beibl yn dweud, mae'r pilipala yna yn hedfan. A mae Duw yn gwybod, a mae Duw yn trefnu. Ni syrth un a deryn y to, meddi Iesu Grist. Pilipala, deryn y to, un peth. Heb eich tad nefo. Mae Duw yn gwybod, mae'n trefnu pob peth. Beth dylen ymateb ni fod? Wel, fel y gwas yma, bob tro mae e'n cwympo ac mae e'n addoli yn dydy. Dyma ddyle fod ein ymateb ni. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud, bendigedig fydd yr arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad a taliodd ei garedigrwydd, a'i ffyddlondeb oddi wrth fy meistr, arweiniodd yr arglwydd fi
ar fy nhaith, i di brodyr fy meistr. Amen.